Tamo problem wngkha, madam? Problem to bongni je kisa somosya jesa chwng tamo khna. Tei khnamani no, tei tabuk to borok reason rikha. Bong kwbangma somosya tongo. Atta point le bong dabi. O point no borok tabuk swikha. District collector. Abono chwng tabuk khwnai jak. ADM provide khai. Ang ki mo je scheme, center no, mo tabuk khwnai. Bong je dabi tongmani, ono kwbangma dabi tongo, jerokom geotagging bul wngkha. To, tarpore je already delete wngthaka, abono teisa jate survey wngthung. Bongni je ekta somosya je na bul bhabe delete wngkha, abo jate teisa kaham khe survey ma khainai. Tarpore nini gram sabha wngphuru list kaham khe phunukjakliya. To ang bangwi kuno consultation bo kwrwi, kuno local bodies ni logi bo kuno kok kwrwi. Entire process je geotagging khaiphuru office ni staff simi thangwi khaio, beneficiary bo kwrwi. Tabo ekta bul wngkha, abono swikha. Tarpore je CRS, RPM rok je geotagging khaiphuru, borok kuno beneficiary ni information riliya. Tarpore wngkha notice, borok je rimani blank notice serve khaio. Ang jorom di beneficiary, ge notice serve khaiphuru to ani bumung delete wngthung wngya thung, abo kok ya. Kok wngkha je ani bumung twi jokhon notice serve wngkha, to ani bumung to tongna nango notice o. Tarpore wngkha romdi, je borok notice rikha, bono bujiriyai no notice o soi je phikha. Bujiriya, bujiriyano to nangna ble, ni notice o tamo swijak tong. Abo bo kwrwi. Abo twi onek bongni je, abo wngkha bongni mudda. Acha, madam, tei kisa kok, oro khe nwng se CM wngwi phaio, hwnkhe SDM phaio, abo nwng solve da khlai mano ba? SDM phaitun, ang phaitun, DM phaitun, ekta kok no sanai. Karon ki ekta kok khna di, o jaga BDO ni bo o jaga kuno yak kwrwi, o jaga nini DM bo oro kuno khaimiya, oro SDM bo kuno khaimiya, mo jodi ekmatro action jodi nahana hwnkhe, re-inquiry jodi khaina hwnkhe ekmatro central government se. Acha, obo to agini beneficiary bongni kogwi phaikha, hwnkhe tangwi oro delete wngna kwlai ba? Delete wngna bagwi. Acha, tabuk mistake ang kok khai. Mistake sabo khai? Public da. Mistake to public ni khna de. Public da khai ang kok khai. Tongra khudi mistake sabo khai? Mistake khainai na jara official tongnai borok mistake khaikha. Noro aphuru bahai. A kok nung khna ble mistake sabo khai? Mistake khainai jara je department tongnai je tabuk tongnai borok no khaio. Aboni bagwi no public deprive wngo eto din. Abono accept da khaina ha abo se. Jeta ani proshno, je kono problem ni tongkha, public deprive wng tongkha bolte, ani official ni problem ni dara twi, jara je official ni karjokari khainai, bongni problem ni, bongni mane negligence karone ani public deprive wngo, abono right wngna bwle, aboni bagwi no hwno, bongni belai hinkhe, bongni belai hinkhe chwng tamo action twma nahanai abo se tabuk, jara je omo hai khe processing khaikha, jeta wrong khlaiwi, mane je samung khlai tongmani, bon dai sabo. Kok khe da. Ani kok khe da. Wrong sabo official ni borok. Aboni bagwi public rok jata jata demand khai tongmani, public alert kwrwi hwnkhe. Eto din o hai khe cholna kok. Boni bagwi ja kisu salainai, SDM no call khai di, SDM bai call khainai, er pore tabuk borok no tiffin charnani bebostha khe samung khlaimani abo se. Abo se kok. Beneficiary list phaiba tang oro okong nai khlai ba. Na, na, khna di, o jaga o nai di, ang to BDO ya. BDO ya phano just. Thik ase, na, na, ang to khna gari, ang joto ko man kok sai tong norok bai ang. Khoroksa borok nok mannani bagwi kwbangma criteria tongo. Tongo, sai. Thik ase? Kebo government service, aro tongo kwbangma paanch choita point tongo do, kebo wngkha jodi kebo government service hwnkhe bo nok maya. Kuno karono jodi kuno borok khoroksa agi jodi kuno scheme man tongkha, government ni kuno scheme man tongkha, hwnkhe bo tei kaisa kwtal khai kuno scheme maya. Titiyoto kok wngkha kebo thwi thangkha, tarpore romdi wngkha oro hoito bo shifting wngpaikha, bo jaga kwswk kwrwikha, bini kuno ostitto kwrwi o jaga bo. Tarpore wngkha romdi doubling case tongmano, baksa borok romdi ani bumung twino duibar entry wngkha. Hinkhe bini bumung je duibar entry wngkha khoroksa borokni delete wngkhanai. Tarpore pakka nok onek kisu bepar tongo o jaga o. Hinkhe abo to guideline mutabek no borok jeta khaikha khaikha. Thik ase, bul wngkha, joto mani wngkha. Kintu ani kok wngkha hinkhe jodi bul no wngkha hinkhe abo to action mana hanai. Thik ase, nong kok jeta ang buji tongmani. Hinkhe action nahana bangwi tongo tabuk DM no chithi swikha ble. Hinkhe tabuk logi logi ki norokno sai dari manno ba je nok tabuk kaisa ri rinai, riya, abo se kok. Madam, tabuk kok hai se. Mistake sabo khaikha, jara je oroni mane ayu tongnai rok mistake khaikha ba, mani, mani. Khaikha, je khaikha, jeta khaimani. DM no chithi siyawi DM hai kok sakhe tai cholo bo bini khuk bai, bini khuk bai boni jino, oboni bagwi ang action nanai plus ang oboni bagwi ang nainai hinwi bo jodi Daitto na kha. Abo to chwng to government representative le, chwng to representative no. Ang to sai tongmani. By written si rohoro, madam. By written bai kuno kok ya, mo to o jaga sui rikha bwle ko tamo forward wngnai DM ni thani, tabo ang bo to ekjon government ni represent, ang to district administration borok na. Ang je sai tongmani, o same no sanai. Abo ta Ganesh nwng bo sai mano kaham khai. Sai manani sao. Abo no hino. Hinkhe tabuk ja wngkha. Tabuk rong de khorok borok sa jodi. Khorok bo siya. Abo na. Na, na. Tamni. Are, atike kok ta sadi. Atike somadhan wngya, atike kuni somadhan wngya. Kok no abo mani maya khnadi. To, uskango to, hote secretary, ang nogo thangkha. Thangwi nai. He, paka nok wngkha khe, ang tongna se nok kwrwi hinkhe ba, nungnai phan tangkha, lakainai phan tangkha. Ration card bai. Hinkhe? Ration card sab bai. Ha? Ration card, ang de. Ration card hisab ni. Ha? Ration card sab bai. Hisab ni tu. Ration card sab bai. Ni bwsa bai da. Hisab noi. Ani bwsa bo tongo. Nin bwsa bai. Ani bwsa chwla khoroksa chuchuru. Nin bwsa. Hinkhe bwsa bwrwi kwnwi. Nin bwsa ni. Alka kha bwrwi rok kwnwi. Ano kok sana rina da. Ka ang ano kok sana ri, ang to ba ko sadi, sadi. Ke ration card kok ni kok sa ba, ang aswk bujima kok ya. Abo block ni bepar. To ba ang joto no sung tongma se ration card sabai. Ang de. Ana ang sala bai, joto bai. Bai, bwsla ni papa no tong. Kwrwi. Bahai tam nogo tong tong. Ha? Tam nogo tong tong. Bwtwi nok. Kutha nok ta, tin tokla. Nai phedi phai oi. Hai ne baji kok saya. Abo no hindu. Baji kok saya. Baji kok, baji kok no sari isor nai khlai tongo. Isor nai khlai tongo. No nang sungma kok se ang saimano muchung si sungo. Abo, amo dam madam. Nono saimari nai ang do. Ani kok chakhe ba chawo hinde, chaikhe chaya hinde. Ang o swkango oro phaikha. SDM lang swngkha sa. Video. Oko, bidu, bidu, bidu no rang phaikha. Hingke, kajoro phaikha. Kajoro phaikha hingke, ano swngo. Nwng boroni. Hingke ang swngkha, Jormojoy Nogorni. Hingke para boro, Dhormo Das para. Hingke ang, ano borno. Obo nokni bapor de, ni hino hingke, hingke, nok nok ba dalan se bwlasa. Hwnwi hwno, hwnkhe ang sakha ta, ha? Nok sama, nok sama, gram songchok brum brum, nok sama, nok sama, ang tabuk nokni phaina ba, tangwi maya wngna kwlai sa. Hwnwi ang sakha, ni nok bo dalan se bwlasa, hwnwi hwno, hwnkhe ang sakha ta, bondon 2 lakh teka nawi sa ang tango sa, bwsa bai mama, bwswk nok khungsa, nok khungsa thunglai chalai tongna ba, tabuk din tong hai kwrwi. Jaya jana no. Kakai ang hwnkha, ha? Kok borok bai bang saka, nini kok bai ta. Ang bono saka, sa, ha? Kok bo so tongo. Buini duar ni ba mai wngthung, nijini ba nok wngthung hinwi sajak tongo. Buini duar ni, buini duar ni mai sanwi cha phano, tubui cha phano. Nijini nok wngna nang le. Hwnkha khe, bondo nawi ang nok tangkha, dalan thik.